Muti inama nshingamateka y'umugambi umwe, hamwe twotombora tugasanga ku ntonde abashingamateka batowe n'abagabo bakunda igihugu bijunja n'ijambo, tuze turandika agakosa kabaye muri leta, twandika n'akabaye mu nama nshingamateka, ku buryo hasubiye kuba amatora arivyo tuzoshikiriza abantu ko baza barabibona ko amategeko atabibuza. Nta kibuza ko basasa mu nama nshingamateka, ariko tubasabe baze bakorere igihugu neza gusa. Imfizi yari imwe ihora imenya ko yashaje gute, habonetse iyindi mfizi iyisekeze. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Nta gitangaza kirimwo nk'uko byabonetse, ayo matora yose yatsinzwe n'umugambi umwe CNDD FDD, bikaboneka ko umengo bisa n'ibyabaye igihe Uburundi bwikukira, aho umugambwe Uprona watsinda, ariko tukavuga ko bidasa nubwo imigambwe iriko irazimangana cyangwa kiriya gihe yazimanganye. Ntitwovuga ko bishusha n'ibya kiriya gihe, kuko iby'ubu byavuye ku bintu byinshi. Ibyo bintu na byinshi nabyo byatumye bigenda uko biri ni uko kera twari dufise imigambwe yari ikomeye nka Uprona, nka Frodebu, FNL, ariko nayo nyene yagiye irisambura icikamo ibice byinshi. Twobibutsa nk'umugambwe Uprona, igihe hatangura ivy'Arusha, waragiye urisambura ku buryo havuyemo bamwe baja mu mugambwe MRC Rwenzamimero, abandi baja mu mugambwe Parena, hanyuma habaho umugambwe Paribu. Ayo yose ni amashami yavuye mu mugambwe Uprona. Byumvikana ko kaba akanovera k'umugambwe, yaba imico y'umugambwe, ibigiye mu migambwe myinshi, mbere n'abanywanyi usanga bagiye, eka mbere n'uburyo bukagenda. Mu mugambwe Frodebu murabyibuka, umugambwe Frodebu wavuyemwo Sangwe Paderi, uvamwo Frodebu nyakuri, uvamwo Radebu. Ibyo byose byagiye bituma uwo mugambwe ucumbagira ata nguvu gifise. Kandi iyo migambwe tuvuze ibiri, wabaye Uprona ariwo wazanye indépendance, umugambwe Frodebu nawe ukaba wari wazanye demokarasi, ariko yagiye iba imigambwe ata nguvu gifise. 2010 muribuka ko hari umugambwe FNL wari wabaye wa kabiri mu matora y'abahanuzwajambo b'amakomine, ariko ucura yavamwo mu matora y'abashingamateka no mu mukuru w'igihugu urabiheba, baca baja mu co bise ADC ikibiri. Uwo mugambwe rero mu nyuma byarawugoye kuko wacivukamwo iyindi yitwa za Gahuturemi, bavyibuka ngo iragi rya Gahuturemi, hanyuma havamwo n'umugambwe SNL, ubu nawo nyene uheruka gusambuka kandi wari ukomeye, ku buryo musanga hari ibice bibiri, ngo SNL yegamiye Rwasa, ngo na SNL yegamiye gira uko ishaka. Ibyo rero ukaza wumva ko atakindi bimara atari gutuma imigambwe ata nguvu igira, bigaca bituma rero hari umugambwe wundi utera ukomera. Ibyo kandi birakomezwa, igituma ayo matora agenze uko birakomezwa kandi no gusanga Abarundi bonyene ata kamaro kanini bashira mu vya politiki, aho n'ibintu bya demokarasi umengo ntibirabinjiramo cane, abandi bakagira n'ubwoba, ugasanga naho bagukunda n'umugambwe ntibashaka kuvyerekana. Muti inama nshingamateka y'umugambwe umwe, igitegeko mbese ubu ibwirizwa nshingiro y'Uburundi y'2018 ivuga ngo iki? Ega abantu nabo bamenya amategeko. Tugiye gutora, tukaza gutora, tugaca dutora umugambwe umwe, twibaza ngo ntibizokunda. Hamwe twotombora tugasanga abo basize ku ntonde abashingamateka batowe n'abagabo bakunda igihugu bijunja n'ijambo, responsabilité ni rwabo, baze bahagarare igihugu. Mugabo nibakora nabi, ndababwiye yuko nasabye ko imigambo yokwiyunga ikikomeza, na nakigomba yikomeze, tuze turandika agakosa kabaye muri leta, twandika n'akabaye mu nama nshingamateka, ku buryo hasubiye kuba amatora arivyo tuzoshikiriza abantu ko baza barabibona. Nuko nokivuga ko amategeko atabibuza, nta kibuza ko basasa mu nama nshingamateka, ariko tubasabe baze bakorere igihugu neza gusa. Imfizi yari imwe ihora imenya ko yashaje gute. Habonetse iyindi mfizi iyisekeza. Nico gituma ntitwoharura kuri ivyo, ahubwo twiharure twe kwikomeza. Benshi bama bibesha, twe twikomeza aravye ko bo bazosambuka canke bazoguma bakomeye, ivyo ni vyabo, mugabo twebwe twubake imigambo yacu. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.